Djamars mainta Gai Kòrá a kanta atrobe. E biaha aki na altura di Rooi Prikichi. E adrès, Rooi Prikichi 16B. Un kandela grandi a kaba ku un kas ku ta habitá i a hera tambe di pega mas kas na kandela. Outoridat, polisnan, bomberonan a yega ku máksimo urgensia pero ora ku nan a yega ya e kas tabata bou di vlam. A bai den akshon mesora, bomberonan a kuminsá basha awa rápidamente asina aki pa pone un fin i paga e kandela grandi aki. No a resta nada di e kas. Tin daño tambe na otro áreanan di e mesun kas. Kasnan rònt a kuminsá na buska manera pa reskatá i saka e hendenan ku tin e banda for di e kasnan ku tambe tabata kore peliger pa kandela. Tambe a reskatá vários maskota, hala nan for di e situashon di kandela ku tabata andando e momentu ei. Finalmente. Otro famia ta pèrdè un hogar kompleto den e kandela devastador ku a tuma lugar aya na Rooi Prikichi dja mars den oranan di mainta. Huma preto a tabata bai halto, huma preto preto tabata bai halto i a kapta masha atenshon di hopi hende rònt di Aruba e momentonan ei den oranan di mainta.